hanurira ibyakugoye, hanurira ibyawe, hanura wizeye birongera bibeho. hanurira ibyawe byose, hanurira ibyawe, hanura wizeye birongera bibeho. hanurira ibyawe byose, haleluya. cyane shawe cyane. Umukozi w'Imana ndamwubaha cyane kandi ndamukunda. Mtumishi wa Mungu nampenda Juana sana. Kubera ko twatojwe cyane. Kwa sababu tumefunzwa sana. Nacitswe mu mwanya nahagurutse. Nimekosea kidogo. Ariko nahagurutse mfite kugira ngo nshigikire naje. Lakini nilikuwa nikisimama nikisema. Shire buye ryanje. Ninataka kuweka jiwe langu kwa ujuzi. Hanyuma je n'umuryango wanje. Sasa familia yangu kuko mwakoze tudahari natwe. Sababu mmefanya twumvaga tutagize icyo dukora twebwe. Hatuwezi tukatoka hapa bila kufanya. Tutanga amadolari 250. Tutatoa. Reka turi Imana icubahiro. Amen.
Mugaragu w'Imana arabwirije numva ndafashijwe kandi. Tumishi wa Mungu amehubiri nikafurahi sana. Reka ntange haleluya. Acha ni shauti haleluya. Tumishi bujumete. Biblia imesema Musa akapanda mlima akamwambia kaa huko, utindeyo, kaa huko, itupindana nazo nivusana yale ambayo kaa nayo hayo ndio unafanana nayo. utinda Mahali unakaa niho haba imbaraga zawe, ni hapo hapo kuna nguvu zako. zijya nizo mbaraga. Hizo ndizo nguvu zako. Abatinda muri Kristo, Wanayokaa katika Kristo, abatinda muma wanayokaa katika barasa nayo, wanafanana na yeye, bazabakora nkayo, wanatenda kama yeye. semami Haleluya. hatukuza makosa. Shangiliwe Mungu. Zamuke Pande mlima mukibaya ndakibamo, hapa kwa bonde hakuna ni kitu, mundege nke gusa. ni kwa udhaifu tu. Musa abantu bagira indege nke no Unajua muzima, watu ambao wana udhaifu bakagira indege nke muzima. wanakuwa na udhaifu katika nyumba ya Mungu. Semame Amen. Hallelujah. semame Amen. semame Hallelujah. batuzamuye mu kwizera, Wametupandisha kwa imani. ijambo ryazagirishwa n'ukwizera, Jambo neno ambalo lilikuwa linafunzwa ni kuamini, kandi aho kwizera na tena mahali ya kuaminiwa usanga Imana. ni kumkuta Mungu. Usuva kumanuka ja Unatoka kwa Mungu unaenda wapi? muzamujahe, Unaenda wapi? ni muzamuke musanga Imana, Pande mlima unaenda kwa Mungu, nimara mube hejuru y'ibibazo. alafu muwe juu ya shida. Turasubiramo tuvuga ngo nturebe ingano ya, Tutarudilia tena tuseme usiangalie uzito wake, turebe ingano ya, usiangalie ukubwa wa semame Amen. semame Hallelujah. turebe uburemere bwa, Usiangalie uzito. zamuka umusozi, Panda mlima, zamuka umusozi, panda mlima, zamuka mu mbaraga panda z'Imana, mlima, zamuka mu ijambo ry'Imana, panda kwa neno la Mungu, zamuka mu masengesho, panda kwa maombi. uzobihagarara hejuru. Utasimama juu ya hizo Sema shida. Amen. Hallelujah. Tiwohanura utari kumwe n'Imana, Huwezi ukatabiri bila kuwa na Mungu. tiwogira imbaraga zo hejuru ya Huwezi kuwa na nguvu za ajabu bila kuwa na Mungu. utarazamutse. Usipokuwa Reba umepanda. hari intege nke zawe aho wananiwe. Angalia mahali kuna udhaifu. Imana ishimwe kuri rutonesha yateranye. Mungu asifiwe kwa ndugu Rutonesha amekusanyika. Karibu sana. Karibu sana Rutonesha. Ureba ahantu wagize intege nke, Uangalie mahali umekosea, uko na udhaifu. uhazamuke, Upande, wigire imbere, upande juu tena. wigire imbere, Upande juu mahali. wigire imbere. Upande juu tena. Imbere hari ibyiza zacu, Mbele kuna imbere hariho kunesha. mbele kuna ushindi. Intambara n'umwana w'intama w'Imana yagize intambara. Hata mtoto wa Mungu amekuwa na shida na vita. Wewe reka kugira gute? Wewe unaweza kuwa huwezi kuwa na Intambara si vita. kibazo, Vita si shida. ibibazo si ibibazo. Shida si shida. Ni umuntu utazi gusa aho gutabagwa Tu kuko. ndiye hajui mahali pa Uwo ni ugo, uwo ni wo wo Huo kurira. ndio uko na shida, ndio anaweza Ariko kuliwa. uzaho Imana iri, Lakini mtu ambaye anajua mahali Mungu yuko akazamuka, anapanda, akazamuka, anapanda, zamuka, panda, zamuka, zamuka, Hallelujah. zamuka, Hallelujah. sigi intege nke, Hallelujah. acha udhaifu, sigi intege nke, acha udhaifu, sigi intege nke, acha udhaifu, sigi isaha, acha dhambi, va mu bunebwe, toka kwa udhaifu, va mu bintu by'abantu, toka kwa vitu za watu. sanga Imana, Kuta Mungu, sanga Imana. enda kwa Mungu. Ngo yaranesheje, Mungu ameshinda, yaneye ni umwami w'abandi, ni Mungu mfalme wa umutware wafalme, w'abatware. ni mfalme wa wafalme, Ngo yaranesheje, ameshinda. Hallelujah. ngo azanesheranwa n'abo yatoranyije, Atafurahishwa na wale amesidisha, azaneshana n'abo yahamagaye. atafurahishwa na wale ameita. Semame, Amen. semame, Hallelujah. tuzaneshana na Kristo. Tutashinda pamoja na Kristo. Atukuze amakosa. Ashangiliwe Hallelujah. Reka kombozi. tuvuge ngo nturebe ingano ya, Acha tusiangalie mkuu wake, nimara dusenge duta. alafu tuombe tuende nyumbani. Uhanure nyabo, siga unebwe.
Sema amen. Amen. Amini Mungu. Amini neno la Mungu. Panda. Zamukimani panda mlima. Tunashukuru, tunapokea kutoka kwa Mungu. Zamuka, panda. Mzamuke. Mpande. Manuriri sana. Amen.